Assalawma áleykum, húrmetli Qaraqalpaqstan xalqı. Mine, Qanlıkól boyınsha videolarımızdı kórip barıp atırǵan bolsańızlar kerek. Mine, bir APJnıń ózinde, sol Qanlıkól awıl puqaralar jıyını, yaǵnıy aymaǵında sonsha rekonstrukciyalar, sonsha «Abat awıl» dástúrine kiritilgen joybar boyınsha kóplegen jumıslar alıp barılıp atır eken. Baqshalar remontlanıp atır hám de usı 20 shańaraqqa, kem támiyinlengen shańaraqqa socialnıy úy qurıp berilip atırǵan eken. Sol boyınsha házir awılda bolıp atırǵan jańalanıwlar boyınsha awılımızdıń aqsaqalı, usı Qanlıkól rayonı, Qanlıkól awıl puqaralar jıyını aqsaqalı bolǵan Adilov Orazbay aǵamız benen sáwbette bolamız házir, Quda qálese. Ishke kiremiz, kettik. Mine, húrmetli doslar, házir Qanlıkól rayonı, Qanlıkól awıl puqaralar jıyını imaratındamız. Bul Qanlıkól rayonı, Qanlıkól awıl puqaralar jıyınında bolıp atırǵan ózgerisler, jańalanıwlar, «Abat awıl» dástúri boyınsha qanday jumıslar alıp barılǵanlıǵı boyınsha usı Qanlıkól rayonı, Qanlıkól APJ baslıǵı Adilov Orazbay aǵamız benen sáwbetlesemiz. Orazbay aǵamız bizge qanday ózgerisler bolǵanlıǵı haqqında awılda hám usı puqaralarǵa jaratılǵan sharayatlar boyınsha, mısal ushın, awıl shıpakerlik punktinde qanday jumıslar alıp barılıp atır hám sońǵı 5 jıllıqta bolǵan jańalıqlar boyınsha bizlerge sóylep beredi. Assalawma áleykum. Assalawma áleykum. Húrmetli doslar, Qanlıkól rayonı, Qanlıkól APJ 2021-jıldan baslap «Abat awıl» dástúrine kirgizilip, bir qansha jumıslar islenip atırıptı. Sonday-aq, awılımızda kóp ózgerisler bolıp atır, jańalanıwlar bolıp atırıptı. Birgelikte kórip atırmız. Júdá jaqsı, xalqımız júdá quwanıshlı, jaqsı bir kewilli nastroeniede bári. Hámme balalarımızdan, sol úlken apalarımızǵa shekem hámme bir quwanıp, júdá jaqsı qabıllap aladı. Mına Prezidentimizdiń itibarın bárin kóp raxmetler aytıp atırıptı. Sonday keshegi nede de, mına saylaw nesinde de júdá jaqsı kórsetkish kórsetti. Xalıq óziniń isenimin bildirdi, minekey. Kóp jumıslar isledi, mına kóshelerimiz asfaltlandı, trotuar salınıp atırıptı, jaqtılandırıw islenip atır. Mına awıl shıpakerler nesi júdá jaqsı bolıp, jańa zamanagóy tipte islendi. Onnan keyin mına burınǵı góne bolnicamız, góne AShP, shıpakerler punkti qayta rekonstrukciyaǵa berip, 20 xojalıqqa, úylerge, mına kem támiyinlengen, mına tómen turatuǵın kóp balalı úylerge berilip atırıptı. Júdá jaqsı, zamanagóy tipte islenip, ol hám júdá, júdá jaqsı sponsorlıq islep, mına Neftegaz, Ózneftegaz óziniń hámiyligine alıp, júdá jaqsı kóp jumıslar islendi. Onıń beri jaǵında rayonnıń byudjetinen hám aqsha ajıratıldı, kóp aqshalar. Sol islenip atırıptı, júdá jaqsı. Jáne ayta ketetin nárse, mına hayallar dápteri, jaslar dápteri, kem támiyinlengenlerge de júdá jaqsı neler berip, kewil berip, barlıǵına materiallıq hár qıylı járdemler kórsetip atırıptı. Aqshalay, produktlay hám berilip atırıptı, sonday azıqlıq zatlar berilip, júdá jaqsı xalqımızǵa itibar qılınıp atırıptı. Raxmet. Minekey, awılıńızda qansha jer asfaltlandı, qansha jerge shıpslar tógildi? Men házir awılıńızǵa kelip kórip atırman. Bir qaladan kem emes. Qansha jerler asfaltlandı? 1 kilometr 900 metrge asfalt islendi. 1,6, 1 kilometr 600 metr aralıqqa trotuar islendi. Onnan keyin 1 kilometr 200 metrge jaqtılandırıw islendi. 23-jılǵa shekem bul ne bolıp qaladı degen emes, 23-jılǵa shekem barlıǵı tolıǵı menen islenedi. Onnan keyin gaz boyınsha 96 payızdamız, suw boyınsha 94 payızdamız. Awız suw boyınsha. Awız suw boyınsha, awız suw menen támiyinlew boyınsha. Ol hám sheshiliw halında turıptı, Quday qálese, 23-jılǵa shekem ol hám tolıǵı menen sheshilip, xalqımızdıń nesine bólenedi degen isenim, nedemiz. Awılıńızda bir baqsha da rekonstrukciya bolıp atırǵan eken, ya? Awa, awılımızda mektepke shekemgi jańa baqshamız bar. Oǵan hám bıyıl 600 million, 650 million som muǵdarında aqsha ajıratılıp, házir ol hám rekonstrukciya islep atır. Bunnan anaw pojarnıy gidrantları bar, neleri bar, sırtqı hájetxanaları bar. Ne, mına awqat pisiriw nesin, jańaǵı pisiretin jerine ózlerine ayırbaslap, júdá jaqsı отдельный asxana qurıp berip atır, отдельный isti qurıp berip atırıptı. Ha, boladı, raxmet. Mine, doslar, húrmetli doslar, bul sheke awıl bolsa da, sol Qállikóldiń eń shetki awıllarınan bolsa da, minekey, hesh qanday qaladan kem emes. Bazı bir qalalardan kem emes. Asfaltlanǵan, awıl shıpakerlik punktlarında sońǵı zamanagóy tiptegi imaratlar qurıp berilgen, mektepkeshe tálim boyınsha baqshalar rekonstrukciya qılınıp atır. Hámmesi kim ushın? Hámmesi insan ushın. Bul Watanda insan áziz, insan qádirli. Bári awıl, usı eń shetki awıl bolsa da, usı awıldıń adamları jaqsı jasawı ushın sharayat jaratıp berilip atır. Álbette, negativ bildiretinler hám bar. Durıs, kemshilikler bar, kemshilikler jeterli. Quda qálese, bul kemshiliklerdi aqırına deyin mámleketimiz saplastıradı degen úmittemiz. Biraq anaǵurım Qállikól rayonı, Qállikól rayonınıń awılları anaǵurım jaqsılanıp qalǵan. Durıs emes pe, Aqsaraq? Durıs, durıs, qáte-kemshiliklerimiz bar, ele de olardan saplastıramız, Quda qálese, barlıǵın sol jaqsılaymız dep háreket etemiz, xalqımızdıń kewlinen shıǵıw ushın barlıǵın, Quda qálese. Raxmet. Jańa awıldıń apayları menen sóylestik, awıldıń apayları da bir raxmetin aytıp atır, quwanıp atırıptı. Bazı birewleri bul kameraǵa túsiwge uyalıp, qorqıp qalǵan, endi bloger keldi dese, bir negativ túsiredi dep oylap qalǵan ba, sonday nede, pikirde bolǵan. Mısal ushın, bizler jańalanıwlardan blogerler kórsetiwimiz kerek. Tek negativ emes. Sol qashıp baratırıptı, bloger keldi. Biraq bılayınsha sóylessek, kameranı kóterseń qorqadı. Qanday maqsette qılıp atsań degen nede boladı da. Jańalanıwlardan kórsetip barıwımız kerek, húrmetli blogerler. Itibarlarıńız ushın raxmet. Video jaqqan bolsa, layk basıń. Quda qálese, basqa da usı rayonnıń, basqa da Qaraqalpaqstan Respublikasınıń basqa da rayonlarınıń usı Abat awıl dástúrine kiritilgen usı jańalanıwlar boyınsha videolarımızdı shıǵarıwda dawam etemiz, álbette. Aqsaqal, raxmet, saw-salamat bolıń. Waqtıńızdı alǵan bolsaq, úzirli bolsın. Yoq, hesh qanday. Boldı. Biziń 15-sanlı awıl shańaraq poliklinikası 19-jılı rekonstrukciyadan tazadan islenip, kóship keldik. Bul jerde awıl xalqına kúndizgi jatıp emleniw boyınsha xızmet etedi. Úylerine barıp, awıl shıpakerlerimiz benen patronajlarımız xızmet etip atırıptı. Bul jerde eki bas shıpakerimiz, altı patronaj hámshiralarımız xızmet etedi. Bunnan basqa kabinetniy procedura, laboratoriya, EKG kabinetleri jumıs islep turıptı. Bıyılǵı jılı jaqında tazadan UZI apparatı kelip ornatıldı. Onda bir shıpaker jumıs isleydi, bir medsestra menen. UZI apparatı, EKG apparatı ornatıldı, oda bir hámshira jumıs isleydi. Awılımızda 4217 xalıq jasaydı. Poliklinika tárepinen olarǵa medicinalıq járdemler kórsetilip atır. Úylerine barıp xabar alıw, hár bir shańaraqqa kirip. Házirgi waqıttaǵı mına koronavirus, gripp, solar boyınsha vakcinalardı alıw, olardıń áhmiyetleri tuwralı patronajlarımız kirip jumıs alıp barıp atır, VAShlarımız benen birgelikte. Biziń awılımızǵa nomeri 15-sanlı awıllıq shańaraq poliklinikası tazadan qurıldı, imarattı jaqsılap pitkerdi. Burın hámme úskeneler, hámme sharayatlar jaqsı jaratılǵan. Massaj, iyne, toq, ulıwma hámme sharayatlar jaqsı jaratılǵan. Burın rayonǵa baratın edik, Nókislerge baratın edik. Házir Qudayǵa shúkir, mine, awılımızda hámme zatlarǵa iyemiz. Mine, eki vrachımız bar. Qızlargúl Allanazarova hám Indira ekewi shaqırǵan waqıtta jetip keledi, jaqsı járdem beredi. Hesh mútájligimiz joq. Pensionerlerge jaqsı qarap, olarǵa besplatno dáriler berip atırıptı. Usı jerde jaqsı emlenip atırmız. Kerekli neler bar, barlıq úskeneler, laboratoriyası, fizioterapiyası. Mine, sonday imarattı salıp bergen el basshılarımızǵa, azamatlarımızǵa raxmet aytamız kóp-kóp. Taza poliklinika ashıp berdi, mına, raxmet, mına, xalqımızdıń, elimizdiń adamları bári kórinip jatıp atır, Qızlargúl, Indira vrachlarǵa raxmet. Waqtında keledi, waqtında ukol nelerin bárin salıp atır. Hámme jatıp, ukolların waqtında alıp, medsestralardı jaqsı qabıllaydı, vrachlar hám kelip tur waqtında. Jaqsı emlenip atırmız, raxmet, bereket tapsın mına elimizdiń basshılarına, hákimlerge, awıl sovet, Orazbay aǵalarǵa da bárine raxmet. Áytewir, eldi basqarıp, ne qılıp atır. Usınday neler, imaratlar salına bersin. Elimizge dúkanlar ashılıp atır, áytewir, jaqsımız. Abat qıshlaq ne bolıp atır, mine, elimizdiń kósheler salınıp, trotuarlar salındı, svetler qurılıp, azanǵı, túngi, keshki 7-den azanǵı, túngi 12, 1-ge shekem svet janıp, balalar, qızlar, ulıwma awıldıń neleri jaqsı. Arqayın jasap atırmız, elimiz tınısh. Sol, hámme jer azada, terekler egilip atır. Raxmet mına basshılarǵa, áytewir, bárine qarap, taza ustap atır. Kóshemiz jaqsı, hámme kelgenler, alıstan kelgen qonaqlar aytıp atır, sonday jańaǵı, mına ne bolıp ketken, rayonday bolıp, basqa nelerdey bolıp, kórkemlesip ketken dep quwanıp, keshe kelgen qonaqlar hám aytıp atır. Jaqsı ǵo dep, ádewir jaqsı bolıptı. Raxmet basshılarǵa, hákimlerge, sonı basshılıq etip atqan.